Ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунӗ тӗлне Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвӗпе пӗрремӗш хут Ялти телейлӗ ачалӑх форум иртет. Пултарулӑх тупӑшӑвне Чӑваш Енри садиксене, шкулсене ҫӳрекен шӑпӑрлансем хутшӑннӑ. Конкурса пурӗ 7 пин ытла ӗҫ ярса панӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта тӳресен 2000 ытларахӑшӗнчен ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илмелле пулнӑ. Чи маттуррисем республикӑра пӗрремӗш хут иртекен ача-пӑча пултарулӑхӗн форумӗнче чысларӗҫ. Агропромышленноҫ енӗпе канашлу ирттернӗ чухне министра ял пурнӑҫне юратакан пӗр пике Юлия Кызыкова пирки каласа кӑтартнӑ. Улттӑмӗш класра ӑс пухакан хӗр пӗр куравра хавшанӑ чӑх-чӗппи курнӑ иккен. Ӑна питӗ пулӑшасси килнӗ. Малашне шӑпах выльӑх тухтӑрӗ пулап тесе хӑйӗн умне тӗллев лартнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл ачасене ял пурнӑҫӗпе ытларах туслаштарас тӗллевпе тӗрлӗ проектсем пуҫарма сӗннӗ. Каланӑ, тунӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви ытти ведомствӑпа тӑрӑшса ялта чи лайӑххисем форум пуҫарнӑ. Пӗр уйӑх ытларах Чӑваш Енри ача сачӗсем, шкулсем пултарулӑх енӗпе тӑрӑшса хӑйсен ӗҫӗсене хатӗрленӗ. Кам сӑвӑ вулать, кам юрӑ-ташӑпа тӗлӗнтерет, кам хитре сӑнӳкерчӗкре тӑван тӑрӑхне сӑнарлать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак форум 2023 ҫулхи Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне хывнӑ кӗпер терӗ. Ялта чи лайӑххисем, ман шутпа, вӑл питӗ пирӗн ял тӑрӑхӗ аталанма пулӑшакан питӗ кирлӗ юхӑм пулчӗ. Тӗрлӗ енлӗ конкурссемпе, тӗрлӗ енлӗ мероприятисемпе тултарса ҫак конкурса эпир паян пӗтӗмлетни, ачасем хушшинче иртнӗ конкурса пӗтӗмлетни, ман шутпа, уйрӑмах питӗ никӗслӗ япала. Ачасене пӗчӗкренех тӑван ҫӗршыва, тӑван чӗлхене хисеплеме вӗрентесси хамӑртан пуҫланать теҫҫӗ ҫак форума пуҫаракансем. Чӑваш чӗлхине пирӗн чӑвашсен пӗлмелле, хамӑр калаҫма пӗлсен ачасене вӗрентме тӑрӑшмалла. Ҫак конкурса ирттерме шутларӑмӑр. Чӑнах та пурте лайӑх хатӗрленнӗ. И малашне те кӑҫалтан пуринчен те ыйтрӑмӑр, пурне те килӗшнӗ. Тепӗр ҫул та ялан ҫак конкурса ирттерсе пырасшӑн. 7000 ытла ӗҫрен чи тивӗҫлисене суйласа илме ҫӑмӑлах пулман тӳресене. Паллӑ ентешӗмӗрсен кӗвви, сӑвви чылай юрӑ-ташӑ никӗсӗнче. Тӑвайсене хӑйсен паллӑ ентешӗ сӑвӑ шӑрҫаласа юрӑ кӗвӗленӗ пулсан, ҫӗрпӳсем хӑйсен ташшинче республикӑра туслӑ пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннине сӑнарлама тӑрӑшнӑ. Ялта чи лайӑххисем конкурс вӑл питӗ кирлӗ. Ачасене, пысӑккисене те. Эпир кунта пухӑнса пӗр-пӗрне куратпӑр, пӗр-пӗрин ҫине пӑхса савӑнатпӑр. Ялта чи лайӑххисем форума пухӑннисем тавракурӑма пуянлатас тӗллевпе тӗрлӗ лапамсене ҫитсе курчӗҫ. Кӑткӑ ферминчен пуҫласа малашне агропромышленноҫ тытӑмӗнче анлӑ усӑ курма палӑртнӑ хатӗр таранах паллашма пултарчӗҫ вӗсем. Кунтах ачасене квадрокоптерсем пуҫтарма, чӑваш тӗррине вӗрентмелли ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Степан Гурьянов.